Alis na tayo. Tara, alis na tayo. Alis na tayo. Tara. Birthday ni Auntie? Birthday ni Auntie? Birthday na ni Auntie? Birthday na ni Auntie? Birthday ni Auntie? Ngayon? Yes, yes. Ako kulit, ako kulit. Tama na, ipot lang, te. Okay. Birthday to you. Happy birthday to you. Teddy! Ay, shush! Sheikulay, bakit tulog ka na? Hindi pa nga tayo nakakarating. Paalis pa lang tayo. Tulog ka na. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yay! Birthday Alan. Happy 62th birthday. 62 birthday na niya, guys. So, birthday wish, guys. Of course, and good health always. Happy life. And always. Long life. Long life. Alan, and age of 62 na more birthdays to come. Panghe. Especially kay Teddy, Chikole, o kay Monkey. Chai Chai. Chai Chai. Of course, long life. They still have more years to celebrate pa. Eh, excited na ka maligo, te? Hello! High tide! Diyan lang kayo. Gigi, diyan lang kayo. Ay, gusto niya. Hala, ang galing ah! Ay, ang galing! Ang galing! Ang galing! Very good! Si Mermaid! Ang lakas kasi ng ano. Dati si Baboy. Hindi nakapalag. Langoy, langoy. Oo. Langoy. Ay, malumag si Chai Chai. Niligyan ko yung dati ka. Niligyan mo doon lang. Inaanod kasi. Ang lakas kasi ng wave. Langoy. Langoy siyang kalo. Parang na naman mo si Lily. Count off na. Nela, dyan lang. Ay, parang gusto niya. Nag-smile. So, dili mo na siya manubos. Kaya siya sa pabila. Tapos i-joke na ni Teddy. At si Teddy. Siya malungkot. Okay. Naglalaro na oh. Marunong na maglangoy oh. Alright. Dali. Isa pa. Nag-enjoy kasi mo swimming, Teds. Angki! Guwapa ni Angki, oy. Pretty ka, girl. Ay, shush. Chai Chai! Sheikulay! Boy ka, kay Blue, imo ang salbabida. Imo life jacket, Blue, imo life jacket. Angki, happy birthday! Chai Chai! Sheikulay! Excited ka na maligo? Excited ka na maligo? Ay, shush. Food, guys. Siomai. Chicken with a lot of skin and achara.
kaon, nanduho. Wala. Naglungkot kayo. Juicy kayo ang gampo. At sarap pag yun. Lami ang timplada. Gamay na lagi mong ikaunti. Mga pagod, galing outing. Teds.